Dillai Police Station angkang National Highway tovar 6 Mile along There 22 arni adap porphai nerkep ra minute 40 apor police atum kai asonsi keton kelang bom apor ahut ihum abike along pen kuti isi ra lakh phokep ador heroin drugs kenep long. Birta kelong ateng ke ihum ake-er abike naka checking ketheklong pen kekatji aphan bor-ilo. Laso ateng police atum kahonthe dokoksi bike aphan arplungdunlo. Laso karplungdun bom ahut kilometer isi anbak kahelo along bike amethang amat chingkoi buplo. Bike kevek abangphu aphan Kamrup District Chaygaon Police Station angkang Ghoramara Pathar along amekar Samsul Haque asopo Rajab Ali pusi pangtheklo. Kachingkoi bup AS25Y8576 abike adung paledunsi police atum kadokave tarlipdunlo. Laso ahut kadokave hom 23 asabun ahom pen gram 276 ra tokbor 91 aheroin bike along pen longlo. Laso heroin hithi along ador sika kuti isi ra tokbor pho an longji pusi police atum thanlo. Bike kevek abang Rajab Ali aphan Khatkhati Asha Multi Specialist Hospital alongsi non amat selang bomlang puta police atum thanlo. Dillai pen Bijoy Rongpi lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.